Ja, ingat ja, ini bukan begal aja. Oke, welcome ke my channel di RC Motovlog. Kali ini gue bersama tim Abang siapa namanya? Reza. Dan Pali. Kini kita akan explore. Kita tadi dibagi dua tim ya. Kayak pipis binatang atau apa sih? Iya, bareng kita. Ini sih lebih ke bawaan kayak ya tadi yang lu bilang bang, pipis binatang lah ya. Oh my Sini banyak. god. Ini juga ada satu ruangan. Coba masuk ke Pak. Ini kayaknya bekas Baju bekas Pak. bekas tempat tinggal kayaknya. Iya. Mungkin ada yang pernah tinggal sini kayaknya, sempat tinggal nih. Cuman yang anehnya itu kenapa baju-bajunya nggak pada diambil kembali? Kalau misalnya ini dicuci masih layak pakai. Ya, ada beberapa kemungkinan sih sebetulnya. Ini ada bekas-bekas coretan juga nih. Ini bagian belakang. Warga. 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 Suara apa tuh tadi, anjir? Ternyata masih dekat rumah warga. Ini rumah kosong. Kita lanjut eksplor yang lain. Kita sebelah kiri dulu dari kiri masuk. Awalnya. Mana ya? Bang, kalau menurut tuh gimana awalnya bang di sini bang? Lumayan kan. Ini juga kayak banyak tanaman buah-buah apa ini yang kering. Iya. Bekas jok motor. Ruangan ya. Sini apa ya? Ini pintu belakang ya. Ini pintu belakang buat keluar. Astagfirullahaladzim. Kayak gini kondisinya. Lah, kenapa balik lagi? Gak apa-apa. Oh, gua kira kenapa loh? Sini sih kemungkinan pernah jadi base camp juga kayaknya. Juga dari bekas-bekas kayak ini. Ini kamar mandi, sob. Oh, untuk keluar. Di toilet nih. Udah ditutup ya toiletnya ya. Toiletnya aja kayaknya belum jadi. Apa itu? Ternyata masih ada makhluk hidup di sini, Pak. Nah, Laba-laba. Satu cicak. sapu cicak. Surprise, motherfucker. Wah, Gepin kampret deh, tiba-tiba muncul dari situ. Tiba-tiba peluk gitu. Waduh. Pintu keluar ya. Tuh kan, tiba-tiba muncul. Ini juga ada kamar mandi ya. Bau pesing ya. Pesing, kalau ini bukan pesing hewan. Lebih pusing. Kayak pipis orang. Pipis orang ini.
Tapi sih emang nggak salah juga emang tempatnya. Surprise, motherfucker. Aduh, parah banget ini. Toiletnya kenapa tuh? Coba. Ya Allah. Itu kotoran orang apa itu sih? Kotoran orang itu. Astagfirullahaladzim. Untung gue pakai buff ya. Kotoran ya Allah. Kita kabur dari sini. Lantai 2 aja. Ini kayaknya sih emang banyak yang tinggal sini. Saya nggak bisa itu manusia macam apa yang bisa buang air besar di sini. Karena kalau saya itu kalau toilet kotor dikit kayaknya kalau mules aja nggak jadi. Nggak jadi ya. Saya pun dari perjalanan sebetulnya udah nahan kencing, tapi sampai di sini nggak pengen kencing. Iya. Bisa, gitu kan kita kan bingung jadinya. Oke, Kita kita ke atas, coba masukkan dulu. lantai ke atas. Oke, kita bareng-bareng. Tadi di sini. Ini di sini tadi dari sini ini. Iya. Pas pertama datang saya lihat ada muka di sini. Oh gitu. Iya. Oke. Lantai 2. Mang. Tapi lumayan saya masuk ini. Hawanya beda banget. Yap, beda Gue banget. sebagai sendiri, pribadi sendiri. Bener-bener rasanya hawanya beda. Beda banget, beda banget. Beda dari lantai bawah. Nyas banget ya. Beda banget. Di sini bang. Dari awal tangga pas udah Astagfirullahaladzim. tengah di situ itu gue udah ngerasa berat banget. Bukan berat karena capek naik tangga, Oh my god. kayak ada sesuatu yang neken gitu. Itu mungkin itu yang disebut energi mungkin ya. Ini kan masuk sini. Nah, tadi di sini nih bang. Yang saya berdiri di sini tadi dia. Ada yang lihat ya di jendela ini. Itu ada muka juga di sini. Misalnya saya bingung sini. Sumpah di sini Beda kan? hawanya beda. Beda. Tekanannya lagi. Tekanan beda. Oke, sebetulnya sih gue ngomong-ngomong, ntar aja gue ngomong ya. Nanti aja. Jangan sekarang nanti apa namanya? Tersugest. Suges gue Yap. bermacam-macam keluar. Jadi biarkan gue melihat sendiri dulu. Oh. Lihat ya. Iya. Tapi kita juga nggak berharap lihat, tapi nggak berharap nggak melihat. Iya. Gue sih berharap jangan terlalu langsung depan ya. Gue pengennya ya jauh-jauh di sana. Nah, gitu ya. Tapi ya jangan ngikutin juga sih. Cuman ya salam kenal gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tapi di sebelah sini tekanannya agak berkurang sih. Di tengah-tengah Tadi tadi. aja kan di sini. Iya, di tengah-tengah ya. Gue masuk ke sini. Emang kebetulan saya lihat. Pas tadi Pertama datang saya ya. lihat ke sini kan, di sana kan kita Jadi kita di lihat kanan. Nah itu di jendela tadi ada. Ada yang lihat ya. Iya, saya di jam center. Memang. Ini habis ya rolnya. Coba sini. Habis. Ini udah biasa banget kawannya. Ini seperti sama kayak di lantai bawah aja sih kalau sebelah sini. Jadi dari pas naik tangga benar beda. Kita coba kalau ada lorong sebelah kiri setelah naik tangga. Apakah sebelah kiri lorong sebelah tangga itu hawanya sama seperti di tengah atau biasa aja?
jadi biasa sih. Sama juga sih ya. Maju beberapa langkah hawanya ya gitu. Di sini sih hawanya biasa. Ada yang jatuh. Apa tuh? Kaget saja. Nggak, tadi pas gue mau keluar ada yang jatuh. Oh gitu. Nggak tahu. Ya benda jatuh. Oh. Udah. Ini agak bahaya juga sih nih. Kayunya udah mulai pada lapuk ya. Daerah Cibinong, Gedung Arsip. Dan beginilah rasanya. Cukup menghilangkan rasa penasaran nggak bagi kalian? Iya. Cukup lah ya. Cukup lah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, itu tadi barusan penelusuran kita di Gedung Arsip Cibinong. Untuk penampakan sih tadi gua nggak ngeliat ya secara langsung, tapi nggak tahu nanti di dalam kamera. Oke, cukup sekian penelusuran kita hari ini. Nantikan penelusuran gua bersama tim Ghost Motovlogger di next episode. See you.